Kardom dan Marley pini nilia ko puthot wang tolona litum kilang bomma te kaching honai channel Karbit 2.0 along la pena fransi kadu ka vela nili video kilang rado on pas tame nili hen pen Kardom pas reglo Kardom la penon kilang bom na litum la Karbit 2.0 channel long jong se subscribe relang pulote subscribe ikta la pena dung het belar jan ta dui dak ber ponik dia tha la lopul de monon pini li kapre ka video le upload tame na litum mobile notification mate na litum video kilang long da pranya fan la pen pini video bang na litum dak nili voting system bang pilo community long la pena copy video si kiwanang zima po la se earning video la maximum dak 71% andu la se nili earning videos na 1 pilo nali tum phan la se nali tum kicheng pen kijudan la la lo pul nali tum earning un po la pen process nali tum chini ik po la se pada development kai kya so nali tum la intro bang la ingo intro lang det pen video long le chithan polonang mate video cheng pon philonang pada development pen video le cheng polonang piece la sidak nalitum lang ego pia color long sidui ma o daga blue color long sewang rong lo la si blue color long wang dat pen nili daga remdon haglo la si apps amen la hai huidak chithan lonang details la si pia apps ma la pen kunat pen se download nei ma la hai huidak chithan pon lonang la si nalitum la video ke cheng pen lang ik bom la lo pulte nalitum chini ik po la si pada depin pen kunat pen se download nei ma nili nang pon ik po la pen apps amen bang kenang litum dak thek pon long pol lucky spin pudui la dak nang litum na thek pon pok klar dak pen la pen nang litum na so video description long stamela so apps a link bang long pol la so apps a link long ber igdet pen la son nang litum chrome browser pen le dam ingo chrome browser long la pen son arjan chiklang ikpo an chiklang igdet pen nang litum dak thek loi la download pu thek loi la nang litum la thek long pola download la sodim nang litum ber iko ka download di fan la si dak ber igdet pen nang litum la son nili dak ka download tang si dolo la pen file name already exists pudak nang chiklang anglo stami nang litum matheng no dak ka prek options tami nang chiklang la son nang chiklang kle dedi la nang litum download no mate install iko dak pen install igdet pen nang litum par ke claim ning bang ke nili nang than pon ekpo afrang process la pen nili nang piklang ekpo la pen nili dak install ik elo nali tum hantan nili dak nang piklang po apps ta la hello apps la ya la hello lucky spin la nali tum dak ber igo lucky spin la so apps lang open igo mating pu igo la pen la sonar janan chiklang ekpo nali tum theng no mate loading ekpo dak sapso dak loading det pen fit nali tum la new user puthek loin la si aprang sin nang litum dak la mobile number la pen dak password la pen nang litum la otp long ber ego la pen nang litum mobile long stami otp nang li ekpo la pen nang litum dak register pin la register det pen fit nang litum par ke dak login pudi login long ber ego login long ber det pen la dak athak banali tum mobile lo la number lo la pen dak banali tum pia password siki bima la so password lo la pen la password berde pen finally tum la keep me login podim ber igo ante dak automatic mane chi login po la pen nali tum ki ber thun hing bang la nali tum mobile number la pen password berde da finally tum la login po thek login long ber igo login long berde dak login po dak login mo apar nali tum mobile along stame dak nali tum bonus bang long po dak bonus la aber thekloin dak sabso bi hexi la sodium thekloin la dak bonus dak nali tum 6 rupees an bonus nang pipo la pen la so 6 rupees pen mate sika trok pen le nali tum chipa haideni ta chok la pen nali tum jongsi la ane kom ong po pen ko nali tum mithang jongsi poisa add lang pulte lang li tum la thekloin la add cash pu thekloin la ha la sodium nali tum ber ego dak add cash berdet pen finally tum kan si dak add ma 200 pen chenglok dak 500 1000 3000 la pen 5000 8000 la pen 10000 la pen 15 20000 ans tame nali tum dak pen add pon be nasinali tum ning hang pen dak add ponon jongsi la dak pen la 6 rupees pen nali tum chipa haideni bulte chipa haidono la pen agem kapathuning bang ke koson ma pulote nali tum dak thekloi da color bang da yellow la pen red la pen blue do nali tum
bit ke cheng ba dak 2 rupees pen lapen 10 rupees lapen 100 500 lapen 1k mane suring si lapen 5k mane 5000 anlo la sinalitum an manalitum la bit ka pathuduni nalitum dak pen pathudun melo nili example non nangli tum hanan peklang ek pon nili long dak kedo nalitum ta thegloin la aber thegloin 4 rupees do la 4 rupees la si nili dak 2 rupees bang nili dak yellow color long non bit pidun po mate nili khiladun ikpo jongsi la yellow color long bange 2 rupees bolte ako high pulote nali dak 2 rupees aku chilong to po total 4 rupees la si dak blue color lo la nili lost that lo dak bange athema blue color long sila ring bange stop lo la sodim bang hoy ya la si nili dak rem dun that lo la si nili aku puthot nili dak ko yellow color long nili long 2 rupees dolang la si nili puthot ako nili yellow color long ako bit pidun to po nili pidun to la si non dak zero lo wallet long la si non bang pia color ni waing la bang nali tum chonghong dunang po dakta aku blue color si banglo nili dak rem dun la sinali tum la idea penali tum dak pathudun egon mate khiladun egon la pen jongse nali tum ke haitang apoisha tangka sinali tum withdraw pulte la ber thegloi la ber withdraw putok et cash adung la withdraw putok dim thegloi la pen la dak withdraw det penali tum la kan sinali tum withdraw ma la so la winning pudi la withdraw pulang ber ego withdraw long ber igdat pen finally tum da 100 rupees pen chenglok nangli tum 300 500 1000 lapen 5000 lapen 10000 anangli tum dak withdraw me nasi dak nangli tum kan ma dak withdraw nangli tum dak ber igoy lapen nangli tum 100 rupees la withdraw long lo lapen la withdraw pulang ber igon la lo pulte nangli tum ptm mate bank long stame tangka bangal li ikpo lapen nangli tum withdraw dre aprang nangli tum la full KYC bang nangli tum dak complete nang la asi full KYC complete fan pulot nangli tum amen lapen dak aadhar card pan card stame lapen la pan card mate aadhar card number lapen date of birth lapen state lapen phone number lapen nangli tum dak OTP bang dak ber inang po OTP bang po la OTP bang nangli tum dak ber ego lapen dan nangli tum dak email lapen nangli tum la documents bang dak aber bange upload nang po dak bange dak pen nangli tum upload nang po lapen dak submit pulang ber ik nang po lapen dat gonteng save hit nangli tum thingno stame mane complete po la full KYC la complete pleti ke nangli tum la withdraw no lop tangka bange la se nangli tum la praptin pen la KYC bang paprang nang po la hello la pen nangli tum aku dolang nangli tum dak thek pon long thui nili da nang PAKLANG pon ik pon nangli tum phan la pen nangli tum pini problem jong sedo pulte nangli tum la customer service ta do la customer service lo nangli tum WhatsApp instame contact ik tame la pen la refer and earn mane nangli tum ek dak details nangli tum dak lang pon ik thaino invite your friends share big bonus nangli tum dak bonus long po an se nangli tum dak invite on ma la an lo nangli tum bonus long po na hello asi ningang hang tum install no la pen pathunon mate bid piduno nangli tum 110 rupees mak an manali tum pidun iktame lapen ke haitang puisha nangli tum instant nangli tum bank long withdraw pid long lo lapen nangli tum da try tame la hello joyo kapathunai niyom bangke la charting po kopia kalar long manali tum bit puis tangka kipidun aso kalar jong se bang pulta hai ekpo 10 rupees pidun lo tenali tum plus 10 rupees akus long thupo la sepinia video long bang la anchalo Kardom